«من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة», дейди. Кимни кимге болса да берлиги болуп, дейди, ол дыгалас этип бералмай турса, дейди, алып унутуп къойгъан демейди, ахийле. Алып унутуп къойгъан демейди. Алгъанды да кереклиси болуп, сора инджилип турады, бералмайды, къайтаралмайды. Ол адамны кёрсе да джунчуйду. Ким ол адамны рахат этсе дунияда, къарнашым, сагъышлы болма, къайдам, таплыгъынга кёре берирсе, къыйналма, инджилме, къайдам, юзюлме менден, мен сени кёрюрге тансыкълагъан этеме. Ол халда айтса, неда мен сеннге разыма, мен сеннге разыма деп ол берлигин кечсе, дейди, Аллах субханаху уа тагъала аны бир бушууун, аны аллай бир джарсыуун, дейди, дунияда да, ахыратда да чачар, дейди. Эки дунияда да. Къуру дунияда тюл, эки дунияда да, ахийлерим.